Tũsonga na mbee, misa ya akw'ũ ya ũla ũnatwĩe minista wa ũtandĩthya syĩthĩo na ũtalii kaũntĩnĩ ya Makueni, Doctor Sonia Nzilani, nĩyatwaiwe mũsyĩ kwoo kĩsionĩ kya Wandei, wadinĩ ya Masongaleni, Kibwezi kya wumĩlonĩ wa sua, kaũntĩnĩ ya Makueni. Doctor Sonia Nzilani aneethĩiwe e mũtie nĩ thayũ mũsyĩ kwake kĩsionĩ kya Yĩnzaũ Makĩndũ, kaũntĩnĩ ya Makueni, kĩokonĩ kya wathanthatũ wa kyumwa kĩvĩtu, vala kwĩanana na livoti ya athĩnzi ala manathĩnzie mwĩĩ wake wa kwambĩlĩlya wa kyumwa kĩĩ, nĩ kana kĩkw'ũ kyake kĩnaumanie na kũvalĩka kwa ngoo yake, vala nthakame ĩnalikile kamũvukonĩ kala kaseseaa ngoo ũvathũkanu na ũndũ vaĩlĩte. Ken. Kavindanĩ ka misa ĩĩ ya akw'ũ ĩla yaendeea mũsyĩ kwa mũtũtia ũla ũnaĩ minista wa ũtandĩthya kaũntĩnĩ ya Makueni, Doctor Sonia Nzilani, mũsyĩ kwoo kĩsionĩ kya Wandei Masongaleni, Kibwezi, kaũntĩnĩ ĩĩ, vala mũsyĩ wake wĩ Mũmweta wa Mũweta ta ũnaĩ mũndũ wa kwĩkwatw'a. Sonia was a mother to many. Alikuwa mama kwa watu wengi sana. Hadi wa huku najua amesaidia, amefanya kila kitu. Na alikuwa anapenda nyumbani sana. Alikuwa mtu wa fanya mazuri yatarudi. Na I'm seeing that she helped a lot of people, na it's coming back. Sure. And rest in peace, mom. Kwondũ wa mwĩĩtu wa mwaitũ, ndina ũngĩ. Aneethĩa e wa vakuvĩ kwakwa. Anaĩ ta inyia wakwa. Sure. Anaũngamaa nakwa, ona syananĩ syakwa. Masomonĩ. Asante. Anaeaa ngewa ya kĩsomo. Thank you. Syana syakwa inaĩ syana syake. Thank you. Nĩenda kwasya ũseo wake ũtũae nyũmbanĩ yitũ. Amen. Na kĩsionĩ kyonthe. Amen. Ĩla watembeie. Yes. Mwĩai Ngai wa ĩtunĩ, nĩngũmũtũngĩa mũvea. Asante. Thank you, Lord. Weekie. Yes. Nĩsĩ wendo wake ndũkauma ngoonĩ sitũ. Yes. Doctor Sonia Nzilani aneethĩiwe atiĩtwe nĩ thayũ mũsyĩ kwake Makĩndũ, kaũntĩnĩ ya Makueni, kwakyanĩ kwa wathanthatũ mũvĩtu, vala ũthĩnzi ũnonanĩsye anatiwe nĩ thayũ kumana na kũvalĩka ngoo, kĩndũ kĩla kĩnothotheie nthakame kũlika kamũvukonĩ kala kaseseaa ngoo ũvathũkanu na ũndũ vaĩlĩte. Nasomie kĩlasi kĩmwe na Sonia. She was my classmate. Kwoou nĩtwĩanĩte ĩmwe na nĩtwĩsene ĩmwe for a very long time. Na Sonia eanaa na ũndũ ũmwe wa Sonia ndonya kwasya nĩ kana Sonia o na eana ndaaũlwa na ala mekalaa ĩmwe. Despite kwĩthĩa e minister, I would make a call one on one. Ndinendaa kwĩsĩlw'a vandũ nĩ mũndũ ũnene na Sonia. Na vena vata o wakwa kana wa mũndũ kana wa kĩsio anasũngĩaa o vau kwa vau. This is a very strong point about Sonia. Na ndyasya, ũndũ ũmwe nĩ naw'o na ndonya kũvoya kĩla ũmwe andetheesye ũndũnĩ ũsu. Nĩtũendee kwa vamwe tũvoye thayũ wa Sonia, nĩ kenda Ngai amũnenge ũekeo wĩ tei, amũthokye ũsumbĩnĩ wake. Silikalĩ ya Makueni ungu wa ũtongoi wa minista wa malelũ Peter Mumo, ũla wa silikalĩ sya mĩtuĩko Nicholas Nzioka, na ũla wa ũiiti Joyce Mutua nĩ amwe katĩ wa ala mavika kyathĩnĩ kĩĩ, vamwe na ikundi ila mũtũtia Doctor Sonia ũnatongoesye ya Kibwezi Well Wishers, ila inatoeesya maũndũ ma ũvandi wa mĩtĩ nzikayonĩ sya kũtũngĩa mawĩthyũlũlũko. Vala matongoew'e nĩ ũmwe katĩ wa amemba ma ikundi ya Kibwezi Well Wishers, George Mwangangi Kavusya, mamũmetaa maiweta kĩkw'ũ kyake ta ũkũno mũnene kwoo. Twĩmwĩtĩe ũkiakisyo wa Yeova, nũndũ maandĩko make, ĩvuku ya Savuli, kĩlungu kya 127 na mũsoa wa mbee, yasya, "Keka Yeova wakaa nyũmba, keka Yeova ũkiakisya andũ make, ithyĩ andũ twĩka wĩa kyaũ? Wa mana." Poleni sana, family ya Sonia, Angel na Mandela, our hearts go to you. Mzee, pole sana. Ũnaaisye nya Sonia o mĩtũkĩ. Na yu nĩwaasya mwĩĩtu waku. Twĩkwetea pole sitũ ta Kibwezi Well Wishers. Na kĩla twenda kwĩ commit nĩ kana ithyĩ ta well wishers, legacy kana woni ũla Sonia ũnaĩ naw'o wa ayambĩĩsya Kibwezi Well Wishers, nĩtũkũendeesya. Nzikayonĩ sya kũendeea kũmũmeta Sonia nĩvatwaiwe kyathĩ kya ũvandi wa mĩtĩ sukulunĩ vala wasomeaa wa mũsingi wa Masaku Ndogo wodinĩ ĩsu ya Masongaleni. Mbee wa mathiko make kũtwaiwa thanthatũ ũũ ũkĩte mũsyĩ kwake kĩsionĩ kya Makĩndũ. Mũtongoi TV kuma Wandei Masongaleni, Kibwezi East, Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge.